Vai, Ale! C'è el 10 qua. El 7. No, no, ma... Oddio, doppietta. No! Ma dai! Sei il numero uno. Aspetta, aspetta! Ehi!